tell South Africans that this decision was a cause for the disbandment letter of this team. Umkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ugxeke kabukhali ukuchithwa kwebuthe beliphanda iziganeko zokubulawa kwabezopolitiko kweliphondo. Uninzi lwabantu abadala abamkela imali yesibonelelo sikahulumente kweli bashiyeke benxunguphele emva kokuba iSASSA ithe yayinqumamisa inhlawulo yabo yemali yesibonelelo. Imvula ezimandla eKapa zibangele umonakalo omkhulu, amaxhoba achaphazeleke ngamandla ngalawo ahlala kwindawo zogobityholo. Sinamkele kwindaba zethu, andamba ndodwa, andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Umkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ugxeke kabukhali ukuchithwa kwebuthe beliphanda iziganeko zokubulawa kwabezopolitiko kweliphondo. Umkhwanazi uthi umnqwazi awuqini ngokuchithwa kwelibutho phansi komyalelo womphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. Uthi amalungu elibutho akwazile ukubamba abarhanelwa abangaphaya kwama400 ze aphinda afumana nezixhobo ezasetyenziswa ekubulaweni kwamaxhoba. uNjengele Mkhwanazi ukuthethe oku ngethu benikezela ngengxelo kwemiba eyahlukeneyo yolwaphulo-mthetho eThekwini ngalemva kwemini. Balikhulu linama-28 bebonke abatyholwa abafunyaniswa benetyala kumatyala angaphaya kwekhulu aquka izigwebo zobomi kunye nezigwebo ezahlukeneyo. Umkhwanazi uthi imipu emininzi yoyenyaniswa nokubulawa kwabezopolitiko. Since the establishment of this political killings task team in July 2018, the team has been investigating a total of 612 case dockets. These case dockets include murders, attempted murders, intimidation, conspiracy to commit murders, and other cases. Umkhwanazi ucebise ungenelelo lwabantu abangeyonxalenye yeqela lesipolisa ngakumbi kwinkqubo yokuchithwa kwebutho elijongene nokubulawa kwabezopolitiko kweliphondo. Waleke ngelithi uphando lubonakalisa ukuba kukho izikhakamela zezopolitiko, osomashishini, abatshutshisi kunye nongqondo-ngqondo ekuthengisweni kweziyobisi. In the year 2024, a request was received from Gauteng Organised Crime Investigating Unit to assist with the investigation to dismantle the organized crime syndicate that was operating in Gauteng, that was controlled in Gauteng but operating in the rest of the country and in neighboring countries. I, as a Provincial Commissioner, took a decision to deploy 10 members from this political killings task team to go and support this organized crime unit in Gauteng. I can tell South Africans that this decision was a cause for the disbandment letter of this team. Ephefumla kwizityholo ebetyatyekwa zona kwezinyanga zegqithileyo, Umkhwanazi uthi uye walunywa indlebe yindoda engaziwayo yamxelela ukuba kukho iyelenqe lokumbeka ityala yabe inamaxwebhu achaza oko. He attaches a police letter and he attaches a copy of the occurrence book, a register that is used at the police station that's supposed to only be accessed by police officers. But Mr. Brown, who's not a police officer, attaches those in his message and he sends it to the Provincial Commission. His word says there is a plot to charge you. Umkhwanazi uthi le ndoda engaziwayo ibeyinduku esekhosi yomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. Umkhwanazi uthi uMchunu uxokile kushicilelo ngethuba ibevele phambi kwepalamente. Umchunu uziphendulele ngelithi ezi zityholo azinasihlahla. Well, we have become aware of what General Mkhwanazi said we have been saying. I didn't have time to look at TV, but there are those statements that he has made. We will, in good time, apply our minds to those kind of statements.
Usekela mkomishinala wamapolisa uShadrack Sibiya utyhola umkhwanazi ngokudala udushe phakathi kwesipolisa watsho esithi akazani namadokethi yena. It is really disappointing, and we want to try and manage the damage caused already by not entertaining in the public platform what this man is doing to the South African Police Service. Kusenjalo umbutho we-EFF ukhuphe ingxelo ethi lo kaMchunu makanqunyanyiswe kwisikhundla sakhe. Kanti amaqela ezopolitiko aphefumlile ngezi zityholo nezenziwe nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. We are calling on the President, firstly, to do some preliminary investigation which will help him to determine the way forward. But while that is taking place, the Minister should actually be allowed to take some kind of precautionary leave so that that investigation can unfold, as I indicated, without undue hindrance. They must go and resign, and there needs to be, and this EFF, we will write to the Speaker, and we are going to request that there is going to be, must be an independent Parliament inquiry. It must have strict terms of reference, and everybody who has evidence, because there's whistleblowers that have been locked up in prison, they must come and bring it there in Parliament. Let's open this can of worms. The allegations that General Mkhwanazi makes are not only limited to the police, but they move to the judiciary, they move to political principles, which means that ultimately the only institution, in my view, that is able to act is by the President putting together a special investigatory unit, which is what I'm calling for. I'm saying for the deployment of the SIU, so that we not deal with he said, she said. Bajengene nobunzima abantu abamkela imali yesibonelelo sikarhulumente kweli emva kokunqunyanyiswa kwenkxaso-mali yabo nguSASSA okukudala isankxwe kubantu abadala abaxhomekeke kuyo ukuze baphile. ISASSA ithi babalelwa ku-201 abantu abafunyaniswe ukuba kukumvuzo abawufumanayo ngenyanga ngaphandle kwesi sibonelelo sikarhulumente, nto leyo ebangele ukuba imali yabo yesibonelelo inqunyanyiswe. Linani elivisayo labantu ababonelelwa ngurhulumente ngenkxaso-mali abachaphazekileyo kunqunyanyiso lwalwenkxaso nguSASSA. Affectile haholo because re ja ho yona ha ona motho o sebetsang ntlong re patala dikoloto ho yona moo hona le je ke nkile dikoloto ke expectile hore tjhelete e kena ke tla tsama go patala batho ha o wa sheba nothing in the bank. Wayibona ntwe ibhloko haholo batluba maka indistabile. Uba uPatrick Nkosi oneminyaka engama-64 ngomnye wabantu abayalelwa ukuba bahambele iiofisi zikaSASSA ezikufutshane kodwa ubuye ephaca emva kwezo nzame. Mangifika laphana eSASSA basivalela iminyango bathi singangeni. So we didn't even try to talk besifuna ukukhuluma nelona. The manager asikhonanga ukukhuluma nayo. They sent us, they said we must come on Monday. Basitshela nje kanjalo bathi singangeni, we must come on Monday, and abasitshelanga ukuthi what documents kumele siwaphathe, what to do. We just must come on Monday sizozwa ukuthi what, and then the queries ahamba kanjani. Ngelixa le-arhente izikhabile ezizityholo ngelithi kukho izinto abasazihlaba amadlala xeshikweni abo bafanelekileyo besifumana isibonelelo sabo njengesiqhelo. Kambe esi sibonelelo lelona themba kwiintsapho ezininzi ezixhomekeke kuso, yaye abachaphazelekileyo banethemba lokokuba iSASSA iza kusiqwalasela kwakhona isigqibo sayo. Izandyondyo zemvula eKapa zibangele umonakalo omkhulu. Abantu abachaphazeleke ngamandla ngabo bahlala kwiindawo zogobityholo, ukanti ngabantu abangaphaya kwama-2,000 abangenelwe ngamanzi ezindlini, kwaye basemagunyeni bakhuphe ingxelo ethi kusalindeleke ezinye imvula ezimandla kule veki sangena kuyo eNtshona Koloni. Abahlali nabangenelwe ngamanzi ezindlini zabo eKapa ngenxa yemvula ezimandla badinga indawo zokuhlala kunye nento esiwa phantsi kwempumlo. Aba bahlali bamemelela kurhulumente ukuba aze noncedo lukhawulezileyo. We don't have place to stay. We stay in this place who's flooding. We don't even have clothes to put on. Our clothes is wet. I'm paining. I'm a disabled person every day. I'm suffering. I'm getting more sick also.
Imvula ezimandla zikhukhulise nokutya kula matyotyombe. No food. The food what we buy with the SASSA money is also flat now. We have nothing now. Also, all the clothes is wet. Everything till a panty. We don't even have panty to put on. We want to move from this place. All the water is flooding. The whole house is full of water. Whenever we try to take the water out, it just come back again and again and again. So we're tired now. We don't know what to do. Clothes is wet. Everything is wet. Umbutho wesisa iGift of the Givers uphekele amaxhoba namhlanje. We are dishing food for the people, feed them with hot meals, and also distributing blankets to them as their homes are flooded and everything in their homes are wet. The people are heavily affected. Their homes are distracted because of the water. Structures are full of water. People are standing knee deep in their homes. Kulindeleke ezinye imvula ezimandla eKapa kule veki siza kungena kuyo. Ukhunjulwe njengethandazwe notata obenobubele uMpho Mafole lo mphicothi zincwadi kumasipala waseKuruleni wadutyulwa wabulawa ngomvulo kuhola wendlela R23 eKempton Park sodolophu waseKuruleni uNkosi Ndiphile Xhakaza uthi ukubulawa kwakhe kunesandla somntu. Kuvakala ukuba lo kaMafole ubeneminyaka engama-47 ubeqhuba uphando ngokwehla ngomlenze kwemali yengeniso kulo masipala elinganiselwa kwi-2 billion randi. We still can't believe that this is real. It's so painful to even try to put our feelings into words. No parent should ever have to bury their child. We are heartbroken. We are shattered. uMafole ushiya ngasemva abantwana bakhe abathathu. Dad, I never knew I'd be saying goodbye this soon. It still feels like a dream. I feel like you're still at work and you'll be returning back later on as usual. I still don't understand why you had to leave me so soon. Daddy, I wasn't ready to say goodbye. I thought you'd be here to watch me grow, to cheer me on, and to hold my hand when life got scary. And tell me everything would be okay. You were my hero, my biggest supporter, and my favorite person. Kambe uchazwe njengechule kumsebenzi obewenza. I hired him because I've known Mpho for more than 20 years. Because he was trustworthy. He was a beacon in the profession, and he paid a personal price for his determination and for standing for the truth. Isixeko saseKuruleni sithi kuqhutywa uphando kwinqanaba eliphezulu ngokubhubha kwakhe. Indeed, I don't want to mince my word. It's not just an ordinary crime or hijacking. It is a hit. And we must call it as is. Ngelixa usodolophu eqinisekisile ukuba isixeko sakhe sizimisele ukuncothula nengcambu bonke ubuqhophololo yaye luza kwenziwa luqilima ukhuseleko lwabaphicothi zincwadi. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje ucebokazi Ntlali eNgcobo kwiphondo leMpuma Koloni lowasetyhini beneminyaka engama-33 ubhubhe kwintlekele ezikhukhula eMthatha kwinyanga ephelileyo nalapha ezizikhukhula ziye zasuba imiphefumlo yabantu abangaphaya kwekhulu. Usapho lukacebokazi lumchaze njengomntu obenenkathalo ingakumbi kwingingqi yakhe eXhongorha eNgcobo. uCebokazi ibingumfazana ebestrongo kakhulu ebezimisele ekusebenzeni ebezimisele nokusebenzela ifamily yakhe eyithanda ifamily yakhe ebathanda abantwana bakhe. Even ngoku kubhlungu ngoba abantwana bakhe abanamama namhlanje. Ibhunga letyalike lithi nangona ikhona inkxaso enikwa iintsapho ezinye zeentsapho eziphulukene namalungu azo azixolanga indlela enza ngayo urhulumente. Ukusuka ngemini yesiganeko iintsapho ezi ziyayifumana isupport ezisuka kwezinye stakeholders negovernment
ezikhona ezixhasayo, kodwa ke kukhona ukuqhwalela ngokuba eminye imizimba njengoba sithetha ke ayikakhululwa. Kukhona ke ubunzima kukaxola ngoba masikhumbule uba umntu enye into emxolisayo kukubona ithambo lesihlobo sakhe sikhona. Yiyona bunzima ke ngoku abanye abantu ebesekhona. Ucebokazi ushiya ngasemva abantwana bakhe kunye nomyeni wakhe. Mongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze ukuba lo wayesakuba ngusekela mongameli uDavid Dabede Mabuza uza kuwongwa ngomngcwabo waseburhulumenteni okwinqanaba lesibini ngomgqibelo. Ngelixa amalungiselelo eqhubeka, umongameli Ramaphosa ubhengeze ukuba iintsuku zokuzila kwilizwe loMzantsi Afrika zizaqala ngomso umhla wesi-7 kude kube ngokuhlwa ngomgqibelo umhla we-12. Nanjengoko kuthe gqolo ukunikwa imbeko kowayesakuba ngusekela mongameli ongasekhoyo uDavid Mabuza, amalungu kunye nabalandeli be-ANC bangungelele kwikhaya losapho lwakhe eBarberton ngelokunika imbeko kusapho. Mabuza was one of the best leaders that we're having in Mpumalanga. Nento azenzile is too much for the province. Umsebenzi yakhe ayenzile esibonile to ensure that he assist those ones who can't go to school. Unobhala wolutsha lwe-ANC eMpumalanga uThalente Ndebele umemelele kwiYunivesithi yaseMpumalanga ukuba ithiye isakhiwo ngegama lakhe kwaye imwonge ngesidanga sewonga lobugqirha emva kokufa kwakhe lokaMabuza. As the ANC clique will be urging the Council of University of Mpumalanga to rename one of its buildings after Comrade Didi Mabuza to just honor him for the work he has done for the province. Mpumalanga is number one in all provinces in terms of delivering services to traditional leadership. Therefore, it's not surprising when all Amakhosi are here in their large numbers. Umququzeleli we-ANC kuzwelonke uthi elona wonga lifanele uMabuza kukumanyana. We are a party that has suffered a major blow in the 2024 general elections. And all that we can do in his honor is to then close ranks and unite members of the ANC. uMabuza uza kunqwatyelwa kwiphondo laseMpumalanga kulo mgqibelo siya kuye. Iqela leBanyana Banyana liza kudlala umdlalo walo oqala kaGroup C wendebe yamazwe ngamazwe aseAfrika yabasetyhini iWAFCON ngomso nelizwe laseGhana, kwaye kulindeleke ukuba kutake intlantsi kulo mdlalo. Banyana Banyana iya kule tumente inethemba lokuba iza kuyikhusela ngempumelelo nanjengoko bayiphumelela okokuqala ngo-2022. Bekukho uloyiko lokuba abadlali beliqela lasekhaya abazikuwulungela lo mdlalo wabo neGhana emva kokuba bathi babamba ugwayimbo ngethuba befika kwelaseMorocco kwiveki ephelileyo, nalapho babekhalazela khona ukungahlawulwa iibhonasi zabo. Kodwa ke umqeqeshi weliqela uDesiree Ellis uthi konke oko bakubeke kwelokulibala, kwaye ngoku onke amehlo bawathe ntsho kulo mdlalo wangomso. uDesiree Ellis uthi bayaliqonda uxanduva abajongene nalo nanjengoko ingabo intshatsheli ezikhuselayo kule tumente. Kulindeleke kutake intlantsi ke kulo mdlalo nanjengoko iBlack Queens zaseGhana nazo kulindeleke ukuba zikhuphe zonke iintonga zazo ezisemqubeni. Eli qela lasekhaya liya kule tumente ngaphandle kwefolosi yalo ephambili uThembi Kgatlana noye wacela ukuba angabikho kweli qela. Ukanti ke lo mdlalo wangomso weBanyana Banyana neGhana uyeqala ngentsimbi yesi-6 malanga. Emva koko iBanyana Banyana iza kuqubisana neTanzania neMali kweminye imidlalo kaGroup C. Ukanti umdlalo wabo neTanzania uza kudlalwa ngoLwesihlanu weveki ezayo. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa edeskeni yendaba, ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya. Ndikwamkele kaloku kwiqonga lam leMozulu bethe nam negama lam ndikuthabile mna ke ndiyinzwakazi yaseBathenjini. Mvanje nantsi kaloku iMozulu bethe masifuna ngomfanekiso wokuqala ke ogangathe ngamandla kaloku kwiziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika uphela kuwe ke namhlanje nangomso emva kwemini noko kucwenge kamandi apha embilini nje uphela lapha kuMazantsi futhi kumandla gxebe ephondweni laseRhawutini indawo lokufuna apha koPretoria noxikho lenkwanka nengqele phaa ngexesha lasekuseni futhi ngaye la 6 degrees iyatshela
muze futhi ngamafu nje impela yonke imva kwemini yabo yangomso ngalo kaloku elashumi nje likhashwa sisithoba kanti ke mbukeli wami amaqondo wakho phansi naphezulu siyavula kaloku ngephondo lokuqala kupha kaloku empuma koloni ngamandla futhi kumbindi welaphondo kala doko phaya yinkwanka ingqele kukubhudla ukuqatha komoya phaya ngalo kaloku laqanda napha emonte ziphunzana emdantsane kukhona ngabanda kakhulu pha xa bevuka ekuseni kanti ke bona baphile ngolo hlobo phaya ephondweni elise Free State ngamandla futhi kumatla walaphondo ndawo ezifana phalo ko Sasolburg ekuseni futhi ngo1 napha ko Frankfurt la meko isemaxongo phaya bevuswa liqala buka ekhaya kokubanzi kwakhona amaqondo wakho phansi naphezulu phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma namanhla walaphondo Beaufort West kwasekuseni futhi khona lo ngqele impela phaya ngaye kaloku la 4 degrees napha ko Oudtshoorn futhi yavakala inkwanka yomsingo bandayo ngexesha lasekuseni ngomso kodwa imeko phaya ephondweni elise Northern Cape ngomso futhi kumanhla bolophondo kuRoman liqanda ekuseni futhi lifana nqoka ke phofumukeli wami naphaya ko Kimberley nazo zonke nje ezanginqeze ukufuphi kanti bona banje phaya ephondweni elise Northwest ngomso futhi kumanhla Mahikenge ekuseni futhi ngo3 degrees napha ko Klerksdorp napha ko Bloemhof futhi yavakala inkwanka lengqele phaya futhi ngaye la 1 xa bevuka ekuseni ngomso nansi bethuna kaloku imozulu ephondweni laseGauteng apho sikhona ngawo lo mzuzu amazantsi welaphondo njengapha kaloku ko Carltonville ekuseni futhi khona phaya amafu impela phaya ko 13 degrees napha eSprings ekuseni kubanda impela ngo2 degrees bethe ekhaya masinyukeni ngokubanzi ephondweni eliseLimpopo futhi ngamandla kwalaphondo kwimpumalelo futhi nazi imvula phaka kwasekuseni sithe chacha yonke lantsasa ngeshumi nje likhethu sesithathu napha kumbindi ekuseni futhi kuyanetha yonke lantsasa yangomso sehle njalo ngokubanzi ephondweni elisempumalanga ngomso futhi kumanhla walaphondo sikhukhuze ekuseni kwakhona futhi kwanka kumoya ngo12 degrees napha kombobela kwasekuseni futhi ngabanda ngo7 degrees ekuseni bukele ekhaya nam ndiyivala ndiyisonga phaya ngephondo lokugqibela kuphi ke kuKwaZulu Natal ngomso futhi kuntshona elaphondo Newcastle ekuseni futhi liqanda napha ko Vryheid ngamafu nje yonke lantsasa ngo5 degrees mna sikuthele kangaka xa shela imiyole kamnandi mawethu.